Coronavirusip nunarsuaq tamakkerlugu ajornartorsiortitsinera Nuummi aalisartunit aamma maanna malugineqarpoq. Aalisakkammi akiisa apparneri aalisartunut kinguneqarnerluppoq. Kinguneqangaatsiarpoq tassami. Inuttaqarniarnermi aamma. Inuttagut ikilisinnikuupput. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulaqutarisarput aallarniutigissavarput. Nuummi aalisakkat akii coronavirusip nunarsuarmi ajornartorsiortitsinerani appartikkiartuaarneqarnikuupput. Assersuutigalugu saarulliit akii 12 koruuni 25 øremiit 7 koruuni 90 øremut ukiup ingerlanerani appartinneqarput. Tamannalu Nuup eqqaani aalisartunut annertuumik malunniuteqarpoq. Naluara sipaarnerlugu uagut sulinerujussuannguinnarpugut ila. Malaaraq Nielsenip inuttaminik ikilisaasariaqarsimasup ullumikkut sulinerujussuusariaqarnini oqaatigaa. Aalisariaqqinnissaminullu piareersartoq alakkarterparput. Coronavirusip nunarsuarmi ajornartorsiortitsinera aalisartumut kinguneqarpoq. Kinguneqangaatsiarpoq tassami. Inuttaqarniarnermi aamma. Inuttagut ikilisinnikuupput. Paarnamimi inuttat arfiniliusaraluartut ullumikkut sisamaannaapput. Nuummi saarulliit, saatussat qalerallillu akii Polar Seafoodimi Royal Greenlandimilu qaammatini kingullerni appartikkiartuaarneqarput. Assersuutigalugu saarulliit Polar Seafoodimi januaarip aallartinnerani kiilumut 12,25 koruuneqarput, ullumikkullu 7 koruuneqarlutik. Assagiarsuillu aamma akikillivallaarmata Malaaraq Nielsen assagiarsunniassaarpoq. Naggataatigut 30 koruunimiileraluarpoq, maannakkut 20 koruunimiileqqapput. Taava assagiarsunniarneq unitsikkallarnikuuara saarullinnialerlutalu. Bundgarnit ukua aalisagaqarluartillugu saarullinnik 22 tonsinik Nuummut tulaasisarput. Nuummilu tunisinerup killilersorneqareermata akit apparneri aalisartunut annertunerusumik eqquissasoq NAPP-p siulittaasuata nassuiaatigaa. Tassa imaappoq sapaatip akunneranut ataasiaannarlutik tulaassisarput, taavalu karsit amerlasusai 150-iinnarnik killeqarlutik akillu aamma apparniarlugit. Nuummilu akinik appaaneq neqitamiit aamma nuannarineqanngilluinnarpoq. Una appaaginnarneq iliuuseqartoqarnanilu taanna uatsinnut mamaappoq, nuanninngilaq. Takornarialerisut coronavirusi pissutaalluni pisortat ikiorsiissutaanik qinnuteqarsinnaapput. Aalisartulli aamma tapersersorneqarnissaat piffissanngorsorineqarpoq. Takornariaqarnermut tunngatillugu tapiissutit tamakku atuupput. Imaluunniit ikiorsiissutit. Uagut aamma soorlu taamatut pineqarnissarput soorlu pisariaqalerunartoq. Aalisartut umiarsualivimmut Sikuki Harbourimut atuinerminnut akiliuteqarnermik saniatigut aalisakkanik tunisileraangamik aamma akiliuteqartarput. Oqarluaannarani marloriaammik akiliisarpugut. Tulannganitsinnut akiliisarpugut, niusinitsinnilu akiliisarluta. Aalisakkallu akikillinerani amerlanernik aalisartoqarsinnaanngimmat arlaatigut aaqqiisoqartariaqartoq Malaaraq Nielsen isumaqarpoq. Taava aningaasarsiornerput pitsaanerusumik ingerlassagaluarpoq. Puttasunik umiarsuarnik soorlu tunitsivinik qangatuulli pisartuupput. Saarulliit akikillinerisa saniatigut angisuut kisimik Kujataani Tunumilu Arctic Prime Fisheriesip aalisakkeriviinut aamma tunineqarsinnaalernikuupput. Tamannalu nunarsuarmi coronap ajornartorsiutaaneranik pissuteqartoq aalisakkeriviup siusinnerusukkut nassuiaateqarfigaa. Ilulissani eqqaavissuup piffissami sivisuumi ikuallannerata kingorna Ilulissani imeq akoorutissamik dioxinimik nassaarfigineqarpoq. Ilulissani eqqaavissuaq maajimi ikuallalermat erngup mingutsinneqarsimasinnaanera innuttaasunit ernummatigineqarpoq. Ilisimatusarnermut Avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfik misissugassanik tamatuma kingorna tigusivoq. Misissukkallu inernerisa takutippaat imeq dioxinimik kloritalimmik toqunartoqartoq. Dioxinilli annikitsuaraannaat nassaarineqarmata peqqissutsimut annertuumik ajoqusiisussatut nalilerneqanngitsut taamaattumillu imeq nalinginnaasumik atorneqaannarsinnaasoq nunatsinni nakorsaaneq immikkut ilisimasalinnik nunanit allaneersunit misissueqateqareerluni naliliivoq. Allarluinnarmullu saassaagut. Hans Egedep eqqaassutissaa serlersaarfigineqareersorlu oqallittoqartuarsinnarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen eqqaassutissap qanoq pineqarnissaa pillugu innuttaasunut tusarniaajutigaluni taasisitsileruttorpoq. Tusarniaanerli Siumup Nuummi immikkoortortaqarfianit sivikigineqartoq siulittaasup Inga Dora G. Markussenip oqaatigaa. Innuttaasunut tusarniaaneq juulip pingajuanni aallartittoq juulip 21-ata tungaanut ingerlassaaq, tassa ulluni 18-ini tusarniaasoqassalluni. Tusarniaanermullu piffissaliunneqartoq sivikippallaartoq Siumup Nuummi immikkoortortaqarfiani siulittaasoq oqarpoq. Eqqaassutissarmi una qanorpiaq pineqassanersoq pillugu innuttaasut kommunip nittartagaatigut allakkatigulluunniit taasisinnaapput. Taaseqataanissalli pingaaruteqarnera peqqutigalugu piffissaliussaq sivikippallaartoq Inga Dora G. Markussen isornartorsiuivoq. Isumaqarpugut tusarniaaneq pingaaruteqartoq. Aamma sapinnginneqartussaasut inupparujussuit peqataatinneqarsinnaanavianngillat taamatut periuseq atorlugu. Piffissaliussap sivikinnera borgmesterip Charlotte Ludvigsenip KNR-imit apersorneqarnermini nassuerutigaa. Taamaakkaluartorli innuttaasut taasinissamut peqataanissaat qularinagu taassuma ilanngullugu oqaatigaa. Utoqqaat illuanni najugaqartut nammineersinnaanerusullu inaanni najugallit taasiffissaannik pajunneqassasut aamma meeqqat titartaanissaannik periarfissaqassasut borgmesterip ilanngullugu oqaatigaa. Piffissaq sapaatip akunneri pingasut annikikkaluartut naatsorsuutigaarput, tikissinnaasavut tamaasa uani tikissinnaallutik. Innuttaasunut peqataatitsineruvoq, tusarniaaneruvoq, taava politikkikkut aalajangigassartaa kingusinnerusukkut takkukkumaarpoq. Nunatsinni kommunefogedit i 2015-imi 47-usimasut massakkorpiaq 59-iupput aatsaallu taama amerlatigalutik. Tamanna allagaami inatsisinut tunngasunut ministerip Nick Hækkerupip Folketingip Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliaanut tunniussimasaani atuarneqarsinnaavoq. Danmarkimi 2018-imut aningaasanut inatsimmi nunatsinni sulianut inatsisinut tunngasunut 10 millioner koruunit immikkoortinneqarput. Taakkualu ilaat kommunefogedissarsiorluni immikkut iliuuseqarnermut atorneqareersullu kommunefogedissarsiorneq iluatsittoq ministerip oqaatigaa. Taamaakkaluartoq nunatsinni nunaqarfiit arfinillit kommunefogedinik suli amigaateqartut paasissutissiissutigineqarpoq. For i en længere periode, og vi er Niels Thomsen Halibut Greenlandimi 2011-mili pisortanngortoq atorfimminit soraarniuteqarpoq. Halibut Greenlandimi pisortatut periarfissinneqarsimanera assut qujassutigaara suleqatigisimasakkalu tamaasa qujaffigalugit, Niels Thomsen oqarpoq. Niels Thomsen politikeritut sulinermini tunuaqareerluni Inatsisartunut 2018-imi qinersisoqalermat politikkimut uterpoq, Demokraatinilu siulittaasunngorluni. Kingorna stressernini pissutigalugu sulinngiffeqareerluni politikkimit siorna novembarimi tunuarpoq. Niels Thomsenip Halibut Greenlandimi pisortatut soraarnermi kingorna sulerissanerluni suli aalajangiussimanagu KNR-imut oqaatigaa. Aaqqissuussat annertuut nunarsuarmi tamarmi coronavirusip siaruatsaaliorneqarnissaa pillugu taamaatiinnarneqaraluartut ilaqutariinnut Nuup Kangerluani Qooqquni festivalertitsisoqarumaartoq Katuaq nalunaaruteqarpoq. Qooqquni Nuup Kangerluaniittumi ukiut tallimassaanni aasaq manna festivalertitsisoqassaaq. Imigassartaqanngitsumik aaqqissuussineq Qooqquni kulturip illorsuata Katuap Qooqqut Nuan suleqatigalugu aggustip ulluisa 14-ianni 15-iannilu pisussanngortoq ilisimatitsissutigaa. Ilaatigut Small Time Giants, Iisaavaraq Petrussen ernerilu, Laura Aviana aamma Gert Lyberth appisimaassapput. Sanalunneq, qilaatersorneq, mediteererluni qasukkarsarneq, yogalu aliikkutarineqarsinnaassapput. Kalaallillu filmiliaat qiiaamisaarnartuliat isiginnaarneqarsinnaallutillu ikumatitap eqqaani appisimaartoqarsinnaassaaq. Nuannaarutigeqaarput festivali ingerlatiinnarsinnaagatsigu. Aamma qilanaaqaluta piareersarnikuugatta pinissaanut. Soorunami pissangaginikooqaarput unitsinneqaannassanersoq. Assut piareersarnikuugatta nipilersortartut eqqumiitsuliortut assigiinngitsut ilaatinniarlugit. Killilersortariaqarsimavarput assigiinngitsut nunani allaninngaanneersut tikisinnginnissaat. Taava maleqqussutit maleqqissaarlugit inissipparput. Qooqqut festivaleqarnissaani Katuami Qooqqunilu sulisut nipilersoriartussallu avataatigut peqataarusuttut ullormut 200-usinnaasut aaqqissuisut nalunaarutigaat. Peqataanissamullu billetsit Katuami akeqanngitsumik aggustip 4-aanit pissarsiarineqarsinnaalissapput. Taavalu aqagumut silassamik ilimasaarut naggasiutigissavarput. Qaanaami seqinnissaaq arfineq-marluk qulillu akornanni kiassalluni. Upernavimmiit Aasiaat tikillugu aamma seqinnilertanngikkuni seqinnissaaq. Kujasikkangisimmik suffarissisartumik anorlissaaq, sumiiffiit ilaanni piffissap ilaani nuissertanngikkuni putsertarsinnaassaaq. Sisamat aqqaneq-marlullu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani nuiassaaq siallilertassallunilu. Ualinerani siallilerluni. Kujasikkangisimmik Kujasimmillu natsimaasarninnguuttartumik suffarissaaq. Tamaani tallimat 13-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni siallilaarsinnaalluni. Putsilertarsinnaallunilu. Arfineq-marluk 13-illu akornanni kiassaaq. Kiisalu Tasiilami Ittoqqortoormiinilu nuissertarsinnaassaaq. Piffissap ilaani avannaq Kangisuup nalaaniit anorsarinnguuttartumik suffarissisassalluni. Qanorooq naanialissavarput, nutaarsiassaativut allat KNR.gl-imi malinnaaffigisinnaavasi. Aqagu unnukkut Qanorooq aallakaatinneqaqqikkumaarpoq, unnuk naalluarisiuk.